2011 March 11 ni in Japan gam chu angaina bangin thil jouse chu normal tah in ana um in, ahinlah gelphah lou lam tah in Japan twipi pang lah ho chu lingpi nasatah 9.1 magnitude a hat chun ana hot ling jeng in ahi. Hiche lingpi kiho chu vannoi leiset thusim a lingpi kihot ho lah a ana sa loi in het in aum jing tan. Hinlah hiche chu trailer iti ding ham, abana thil hung soh ding vetsahna maimai ahi nalai in ahi. Hiche thilsoh jou a chun Japan gam le amipite chunga vangsetna len nasatah, hamsetna lentah ahin lhutpeh kit in, lingpi hattah kihot jou nung chun meter 40 a sang twipi kinong chu Pacific twipi lah a konin ahung kisemdoh kit in, mitphet kah louvin Japan gam twipi pang khopi le gam jouse ho chu ana chupsuh hel jeng in ahi. Hiche tsunami gimnei tah chun in le lou, building, hospital, chule adang dang tampi asuhset seh hilouvin, akhopi u phabep pi jong hi ana suse deh jeng in ahi. Thil jouse chu twi chun achupsuh hel jeng tan. Ahin, chutabang thilsoh ho chu Japan mipite a dinga thil kidang le lungdonna ding behseh hilou ahi. Ajeh chu Japan te hin niseh tabanga hi, hitabang thilsoh ho hi akimaitopi jing u ahi. Achesa 2024 kum a chun jong, vannoi mipi atamjo in kum thah alemna a kipah tah le lungmong a aman jing lai un, Japan te chun thilsoh kichat umtah khat ana kimaitopi kit uvin ahi. Ahin, tun vang Japan te hin hitabang kichat le tijat um thilsoh ho a kona iti kiven a ipi bol ding ham jong ana hedoh kit ngal un ahi. Hiche twipi kinong nasatah tah ahung soh tsunami ho a kona kivenna ding tin bang lentah ahilouleh sangtah hi ana sem kit un ahi. Tunia hi Japan ten ipi thepna, chihna le ipi manchah ho aman uva tsunami nasatah tah ho vendohna thei dinga hi hiche bang sangtah tah ho chu ana sem thei u ham ti hi ina vetlhah diu ahi. Japan min akiphah teng le eiho lah jenga jong ateh akhang in ihet jing u gam khat ahin. Amaho hi vannoi mi atamjo in aheuvin, mi abang khat chun vannoi galpi ho jeh in he intin, khenkhat in vang a technology u le amaho innovation ho akhantouna ho jeh a hi ahet tei ding u ahi. Ahinlah hiche ho chungchon a chun amaho hi thil dang khat jeh in vannoi het ahi kit uvin. Hiche chu ahile, mihem bol hilouva angaina a thilsoh, natural disaster gah het thei dinga earthquake le tsunami ho umnomna pen gam ahi jeh a kona hi ahi kit in ahi. Tuni chan geiyin Japan ten hiche ho tabang thilsoh hi simsen lou atoh jing un, koiman akham theilou le asuhtang ji umlou ahina bana kimaitopi jeng tilou chu lampi dang um kit lou ahi. Natural disaster khenkhat vang chu ahung um masangin akihe masa thei in, hinlah tsunami ho vang ahet masat ji jong um kit lou ahi. Hiche jeh hin Japan a tsunami aum teng le athahbeh a akipat kit u tilou chu lampi dang himhim umlou ahi. Japan gam imin phah teng le achesa kum 1300 sunga chun hiche tabang tsunami kichat umtah ho hi 134 vei lam ana toh un, mihem 13874 hinkho jong ana beilo in ahi. Hiche tsunami ana soh ho lah a hin 1741 kum a ana soh chu agimnei loi ahin, hiche twi sanglen chu meter 90 in asang jouvin, mihem asanga simin thina ana toh in, hiche thilsoh chu kum 100 masang ahitan, ahinlah vangset umtah in tuni chan in jong phatlam mano tah sangin thilse apun be cheh joujin ahi. 2022 data sehseh in jong lingpi kihot 300 lang record akimu in, chubana khatvei komkom le nikhat sunga livei cheng lingpi kihotna chang jong aum jin ahi. Hiche ho jeh a hin Japan gam hi leiset chunga earthquake drill ho amipi ten ajui diuva alou theilou ahina gam hi kit ahi. Ajeh chu itih phat kihelouva anop nopna, anop nop phat a thilsoh jeng thei ahi jeh ahin, kiven tilou chu abol thei u dang umlou ahi. Hiche ho chungchon a chun Japan gam a hin in le building ho hi lingpi kiho a kona adin jou theina dingin asah teitei u angai kit in ahi. Chujongle lingpi kiho sehseh jong hilouvin adang natural disaster chom chom jong asoh jingin, hinlah tsunami kiti twi sanglen hi akichat pen u le thil le lo hahsuhset pen chu ahi. 2000 le 2022 kikah in Japan in tsunami nga vei ana toh in, hiho lah a chun apatna langa ina min phah u 2011 a ana um pen jong chu ajaovin ahi. Hiche kum a twi sanglen chu ana sat le ahuiset behseh jeh in Japan te jong thi le hin kikah in ana koi leuvin, hiche twi sanglen chu lingpi 9.1 magnitude a hat Tohoku Peninsula kiti solam a kilometer 72 a agamlatna mun twinoi lah a ana kihot a kona chu ana sohdoh ahi. Minute 6 sung chu Japan miten athusim uva twisang len kichat um pen thilsoh chu ana mu vet u le akimaitopi u ti tailou chu adang bol theina neipouvin ahi. Chukum a lingpi kiho hat dan chu leiset chunga ahat pen ho lah a ali channa in apang pha jouvin, hinlah hiche lingpi kihot chu twisang len in ahin juipeh kit in Japan te khopi phabep ana chupsuh hel jengin ahi. Hiche lingpi kiho a kona hung kisemdoh twisang len chu meter 55 in asangin, pungkal khat a kilometer 700 chan pha jouvin ahat in Japan te twipi pama khopi jouse abonin achop in, twipi pama kona agam leiset kilometer 10 chan ana suse pha jouvin ahi. Ajou a isei bang uvin hiche thilsoh chu koima in jong agel phah lou, kisei val jep le agelna uva jong pang pha dingin jong ginchat aumpon. Hijeh chun koiman kivenna ding le apoimo ding thil ho jong ana neilou u ahi. Tulai mihem akhantou lheh vangin hiche ho tobang thilsoh het masat le vendoh theina ding thil ima aum naipon, hijeh chun Japan gam khopi khat Sendai muna cheng mite jong chu akigotna diu minute 8 sehseh thilsoh ahung lhun masanga chun phat ana nei un ahi. Ahile, thilsoh muna chu eiho jong um hileu hen, minute 8 sung sehseh a chun ipi iboldoh diuvem? Minute 8 sung sehseh a chu ikigot lena lama twiin ihin chup man ding tina ahi. Chuseh chu hilouvin, chuche tsunami chun mihem 228,000 in le lou bei ana soh in, mihem 15,000 in ahinkho u ana chan un ahi. Hiche twilet chun Japan Fukushima Daiichi nuclear power plant jong chu ana suse in, hiche nuclear power plant a kona gas phalou hung leakdoh ho a kona chun kichat umtah le mihem thina thei natna ana semdoh kit in ahi. Thilsoh ho hi ingaito le seiding tamtah um jongle thil khat vang akichehsel in, Japan a thilsoh chu vannoiya technology le chihna jatjat aumtah vangin koima natural disaster le Pathen thilgon ho suthip thei le sutang thei ding aumpoi ti amudohsah kit in ahi. Hiche nuclear power plant leak jeh chun Japan gam le amite a dingin tijat umtah nuclear disaster ana lhutlo kit in, thil le lo asuma simin $235 billion manvel ana sumangin, vannoiya tsunami in asuhset gou ho lah a atampen in jong akisei in ahi. Ahile tuhin ibola Japan te hi hitobanga thilsoh ho hin alunbuh jing u ham iti maithei u ahi. Iga gel jongle chu gel thei khopset ahi. Japan gama hitobang earthquake ahiloule tsunami ti ho aumlona jeh pentah chu ahile, Japan gam geographical location jeh hi ahipen in, agam hi Pacific twipi lah leiset chunga earthquake, active volcano eruption le tsunami 90% ho umjingna mun dona um kit ahi. Chujongle Ring of Fire kiti circle shape a um, hiche lah a um ahin. Chujeh a jong hi Japan gama hi lingpi kiho le twisang len ti ho hi umnom dehset ahi tin akisei in ahi. Ipi jeh inem itile, amun lah hi leiset chunga active volcano ho aumna mun ahin, chule tectonic plate kiti leiset beh khat le abeh dang khat akisuhtona mun hon aum kimvel kit a, hiche mun ho lah tah a chu Japan gam hi um ahi. Hiche ho jeh a hi tsunami, earthquake, storm kiti ho hi aniseh tobanga atu jing u ahi. Hiche ho jong chu boi um khopset ahitan, ahinla Japan te hin agam uva boina dang khat jong anei kit uvin. Agam 100 lah a 70% tobang ho hi mol le lhang sang tahtah ngen ahi kit in, amoh cheng 30% ho hi flat surface ti chu mun cham ahin, hinla hiche ho mun lah ho chu twipi pang lah ngen tsunami ho umnomna pen ahi kit in, amaho dinga hi boi um lheh jing ahi. Twi hin mun nem lailai adel ji ahi ti chu ihetsau ahin, Japan gam jong twisang len aum tengle atwipi pang lah ho chu a danger dehset jin, hiche ho henasa in Japan te hin akhopi ho jong atamjo hiche twipi pang lah ho a asah kit u ahi. Ajeh chu mol sang lah a khopi khat gatundoh jeng ding, ahiloule gasemdoh jeng ding kiti chu thil hahsa le hitheilou khat chu ahin, hijeh chun anop u le ada u kibanga twi toh kinai lah a asah teitei u ngai kit ahi. Ahin tsunami ho akon kivenna dingin achesa kum 100 masanga konin Japan te hi akihambol un, vannoi miten agel phah lou hel u thil khat ana boldoh un ahi. Hiche Japan te thil boldoh isei masang un tsunami hi ipi hi a itobanga kichat um ham ti neokhat ana ve masa u hite. Tsunami iti tengle twipi kinong maimai hilou, feet sangtah a force hattah puma twipi lailunga hung kisemdoh a, asuhkhah khahna chu dip umlou hela kichai hel jeng ahi. Kong neocha a twi um ho bon iga suhling le atwi kinongpa khu hat mama jeng ji ahin. Hinla hiche tsunami ho hi twipi lah, twi tamna mongmong lah a chu ipi ham asuloh khat aum a ahile ipi ahin sodoh ding ham ti chu ihetsau ahi. Twisang len ji ho hi alhangpia twi noi langa lingpi kihot ho akon ahi nomin, Twipi noi langa jong khu mol sang tahtah jong um kit ahin. Hiche ho mun lah ho lingpi akiho a leiset ho ahung chimlhah ho tivel aum teng jongle tsunami soh ji ahi. Chule iseisa ma bang uva chu active volcano ti chu phatseh a sohdoh ahilouleh pohjal jing eiho paova mei atwi a um iti ding ham. Hiche volcanoes ho lava form a hung doh ji ho jeh a jong hi tsunami ho um nom deh ji ahi. Hiche tsunami hin in le lou mun thupi tahtah ho jong adep lou jeng seh hilouvin, alhunna gam ho chu boina nasatah a alhut ji ahi. Chujeh hin Japan te hi miching mithem hitobang thilsoh ho a kona kiven dan he hijongleu, hiche ho chu bol lou phamo tia abol u tobang ana hi ji tan ahi. Tumasang naicha report khat kimu dungjuiyin Japan gam Rui Tatsuki kitina mun lah a hin mega quake ti chu nasa mong monga lingpi kihona ding aume akitin, ipi hung soh kit ding ham, atah hiding ham ahilouleh ahung sohdoh hidem ti vang chu koiman chentah in akisei thei naipon ahi. Tuhin Japan te hin kilethuhna ti ding ham, hiche ho tobang boina ho a kona hi kivenna ding thil khat anei tauvin. Hiche chu ahileh hiche a kimu sea wall ahilouleh twi dalna ding bang lentah le sangtah kisem hi ahi. Hiche sea wall ho hi twipi pang lah jouse hin asem uvin, ahinlah hiche athil sem u hi thil thah hilou, sot a kona ana sem u khat chu ahitai. Hitobang idea hi Japan gam a kho khat a hi hung kipandoh ahin, 1896 kum chun huipi le gopi hattah toh kitho in twisang ana lenin, Japan gam kho khat chu ana suse deh jengin, hiche thilsoh jou a kona chun Japan te hin twipi pang lah ho a bang sem ding ti hi lunggel ahin nei uva ahin patdoh u ahi. Ajeh chu amaho hin bang sangtah meter 10 chan phajou le kilometer 2 le akeh vel ho asao hi mun ni a asem un. Amahon atup u chu ahileh, hiche twipi hung kinong ho chu tuhtang theilou, aphatseh a kinong jing ho a kona chu kiven ding ahilouleh, abonin kikham jou hih jongleh neokhat beh suhhat mo jep thei ahi khah leh tia hi ana bol u ahi. Hiche athil sep u chu ana lolhing lheh un, hijeh chun twipi pam a khopi jat chom chom mun dang dang in jong ana sem un ahi. Hinlah hiche athil sep ho jeng jong chun 2011 kum a ana soh pen vang chu ana sutang jou pon ahi. Ajeh chu chuche kum a tsunami chu len jong alen in, hiche a kulbang asep ho sang sang a chun asang jo in ahi. Adol tah a chu hiche sea wall bang kisem ho chu twi kinong asang pen a meter 8 chan bou tuhtang jou dinga ana kisem ahin, hinlah hiche chunga hin twisang len chu meter 12 le 15 kikah a sang ahi jeh chun bang ho chu nomtah in ana khokhel in, athil sep ho chu panna bei in aso tan ahi. Hiche bang ho chun atamjo twipi lentah kinong ho asuhtang jou vangin khatvei vei le tuhtang theilou le tuhtang joulou thil jong sodoh lou ahin, Japan te in jong 2011 thilsoh jou chun hitia thil aso jinga, thina manna ato jing u ho asuhtang nom mong mong u le lampi anei sun u chu hiche bang ho chu asem phat uva asuhsang be diu hi ahi pen in ahi. 2011 thilsoh jou chun Japan te in $120 billion sum sulut in hiche sea wall ho hi ana sem be un. Chuti chun sea wall kilometer 400 a sao le meter 15 a sang bang ho chu agam u solam gamkai twipi pang lah ho a chun ana sem un ahi. Hiche asep ho chu ana sep masat ho toh te dingin len jong alen in sang jong ana sang jo in, aluipa sangin meter 5 chan in asang jo in, a foundation jong chu leinoi lang meter 25 chan thuh in ana sem un. A design le asep dan u chu tsunami hattah ho jong ting jou dinga hi ana sem u ahi. Japan ten hiche atohdoh na diu a chun akihambol un, athilgon u chu apat masang uvin a test na dingin simulator mangcha in artificial tsunami le sea wall ho chu asem uvin, twipi kinon dan jat chom chom bol pumin ana test un, chujongle vibrator mangcha in 2011 kum a ana soh tsunami tobang khat chet chu ana sem un. Hiche a kona chun twilet chu ichan a len a pressure chu ijat ahin pehdoh thei am ti chu ana khuttoh masa uvin ahi. Hiche simulator testing abol jou uva chun thil khat ahin hedoh be kit un. 2011 a tsunami chun agam u chu direct a ana suhset jeng ahipon, hiche atwi ho chu leiset lam ahin phah uva chun vadung twilen ho bang khun along un ahi. Ajeh chu hiche sea wall ana sep ho chun twi pressure ho chu phabep ana suhtang jou ahi. Hiche ho ahin mudoh uva kona chu Japan te hin bang lentah le sangtah ho chu nasa cheh a hi ana sepdoh u ahin, khonunga hitobang boina ahung um kit khah jongle kivenna dinga hi ana sem u ahi. Test chom chom abol jouvun hiche bang ho chu jangkei hilouvin curve shape in ana sem un. Ajeh chu hiche tui force hattah a kinong ho chun bang ho chu ahin suhkhah tengle, hiche bang ho chu kon lele a akisem jeh a chun atui ho chu nungsol intin, abana hung kinong ding a wave pressure ho jong chu asuh ol bebe ding ti ahi. Sea wall ho chungchon a amaho hin breakwater kiti ho hi tui ahasona mun lai hon asem kit un, hiche abol lona jeh u chu ahile, wave hattah tah ho chu twipi pam lam ahin jot teng uleh breakwater kiti kisem ho hin a pressure u asuh ol a, chujou tengle meter 15 a sanga kisem hiche bang sangtah chu tui teng ding mong mong a kisem ahi jeh a chun, hiche tui kinong hattah ho chun agam leiset u lut a thil suhsetna ding tha anei talou diu ti hi ahi. Hinlah hilai a aboina kit khat chu ahile, hiche bang ho chu boina le thilse lhung thei ho daldoh in pang jongle, akom lah a cheng mi ho dingin vang chun jail sunga um abang jeng uvin ahi. Ajeh chu ihetsau ma bang un hiche bang kisem ho chu building floor li le nga chan ho sanga jong sang jo a kisem ahin, ning kitel vang chu um tho ding ahi. Hiche ho jeh hin tourist ho twipi munom le venom ho dingin jong hahsatna ahin lhut thei dinmun in aum kit in ahi. Ahinlah nikhat le vang hiche bang kisem ho jong chu apanna bei hung hi kit thei thotho ahi. Ajeh chu Japan gam tsunami ho hi jat ni ti chu level 1 le level 2 in akihom khen kit in ahi. Level 1 tsunami ho hi kum 50 60 jouse le hin aum nom in, hiche a hin atui level hi 15 meter chan apha jou jin, chule sea wall asep ho jong chu hiche ho daldoh dinga hi asep u ahin. Alangkhat a level 2 tsunami ho hi ama um kit pon, kum 100 ahilouleh kum 1000 sunga khatvei tou ti ho hi aum jia ahi. Hiche ho vang hi Japan te sea wall sem ho maimai in jong asuhtang thei ding thil hitalou ahi. Hinla Japan ten jong hiche tobang thil hung soh ding ho jouse jong chu kimaitopi dinga hi thil ima jouse agontoh chaisa u hi kit ahi. Agam mun aboi nom dehset nalai ho a chun tsunami control pa kiti thingphung len tahtah ho akoi un. Hiche thingphung ho chun water pressure ho chu asuh ol ding keuseh hilouvin, tui lah a hung jaotha thil nen ho chu tui ahung kan tengle khopi sunga alhoh lutna dinga kona chu avendoh kit ding ahi. Hiche Japan te thil sepdoh hi lungdon le kidang umtah thil khat jong ahin. Hiche tsunami ho a kona kivenna dinga phachom mama jeng khat ahivangin, amaho jengin jong athil sep ho hi permanent solution ti chu akumkhoa dinga ahipoi ti hi ahetsau ahi. Ajeh chu vannoi leiset global warming jeh in twipi ho jouse a level jong ahung khangtou tultul in, mabana ipi boina um ding ham ti vang hi seithei hitalou ahi. Japan ten hiche athilbol ho hi thilsoh ho a kona 100% a protection apeh theilou diu ahi ti hi ahe un. Ahinlah mite ho chu thilse nasatah ahung lhun masanga ajamdohna diu phat le akigonna diu phat apeh be thei thouvin ahi. Hiche Japan te thil tohdoh hin hansanna le kihambolna in ipi thilsoh hijongle mihem in agot pou le ahimo ding aumpoi ti eimusah kit uvin ahi. Natural disaster ho hi mihem in kimaitopi jou hijongle thil ahung lhun masanga kigot thei ahi ti jong eimusah kit un ahi. Hichan chu Japan ten tsunami twisang len ho a kona kivendohna ding athilsem ho le akhantou dan ho neokhat iga sei u ahin. Video hi hoisah uva le like, share ana bol ding kitem un. Video kit a kimu kit kasei uvin, nabon un stay safe and stay blessed.